Jotono sari kaham tei chobani chibai. Tipra ha, ha tei dophano hamjaknai joto chini tong kosong kha kosong tei kwbwi bwkha joto Tipra hani chini hasteni luku tei chini bosongrokno. Tini chwng haino nirokni thani o press meet ni bisingtwi ma phaimani wngkha hwnkhe Tipra hani joto luku, jotoni bwkhao no kaisa swngmung tongo, jotoni bwkhao no kaisa nobar simung tongo. TPF tei Tiprani halok ba TPF ni bobotwi hai samung bwtang abono twi kwbangma chwng chikon makon, tamo hwnai social media ni bisingtwi kwbangma no kok salaimani, swnglaimani, swilaimani rok nugwi tongwi jotono sinani naisinglaijak tei uanalaijak tei muchunglaijak. Abono no tini clear khainani bagwi chwng press meet o ma phaikha. Belai khe kha khamjakni bisingtwi phano, belai khe kha khamjakni bisingtwi phano chwng kwbwi je Tripura hani political scenario no sinani bagwi jotono chaitoknai, uansuknai tei amjoknai hwnwi poito narwgwi nirokni thani o chwng tini hahaino press ni bisingtwi ma phai. Hingke tamo kok khe hai, puilano joto lukurokno ang sirwnani muchugo je TPF joto saimano bo kaisa socio political organization. 2014 ni simi, 2014 30 June ni simi TPF achaigwi Our Land Our Rights ni khorangno twiwi NRC ni case challenge khaiwi, CAA against o protest khaiwi, Passport Amendment Act ni against o challenge khaiwi, tei kwbangma chini borokni rights, indigenous rights violation khaijakmano twi challenge khaiwi choba khai tongo. Tei chini borok jephru butharjakha, toktharjakha, violation khaijakha chini constitutional rights, aphuru choba khai tongo, legal fight khai tongo. Tei o legal fight khaimani chwng waisa ba paio, waisa ba paiyakho, paisukyakho, pending, omo hai khlaigwi chwng 7 years ro chwng tabok choba khlai tongo. O jorago no phaiwi chini ha chini sason hwnai bubagrano twiwi chwng kwbangma jorago no kok thaisa sai phaikha je bubagrano chwng chini ojoma chongwi chini dophano lead khai rwnai hwnwi. O kokno TPF ni khuktwi khnamani joto Tiprasano sai mano, TPF bubagrano ojoma chongwi chini dophano lead khai rwnani TPF saktharmani tei chaitokmani no jotono nubo nugo. Aboni bagwino TPF tini no puilaya. Sal brung brung no, press meet khai brung brung no, choba khai brung brung no, nirok joto no sai mano, bubagra long live, bubagra no chwng ojma songnai, bubagra no chwng tei waisa boni tamani odhikar no chwng democratic country o tongo bo hano political ni odhikar no rogwi bono chwng ojma songnai hwnwi chwng choba khai phaimani nirok joto no sai mano. Obo hai kheno chwng Madhav Bari o bo haino chwng TPF bubagrano chubanani bagwi, bubagrano tisanani bagwi thousand thousand borok kuthumwi only bubagra tei TPF thousand thousand Tiprani record break khaigwi gathering khaigwi chwng bubagrano teibo phan tei tisanani bagwi choba khaimani nirok jotono muitu tongo lukurok. Tini phano obo hai kotor kuthumung o Tripura hao record break khaimaya kho chini indigenous people ni under o. Only bubagra with TPF. Obo hai khlaiwi chwng choba khai phaikha. Tei bubagrano chwng chongmari no karwino, chongmari kwrwi kheno, jephru pandemic ni law, emergency law no kayam khaijak tongphru bo haino chwng GK rangno norwi bubagrano ADC ni administrator je power committee gothon khaigwi bono chairmanship rogwi chini dophano lead khairodi hwnwi chwng andolon khaio. Emergency law o andolon khainani keboni sahos kwrwi, kuno party, kuno byakti, kuno organization kebo choba ongkharakya. Aswk law kwrak, emergency law kwrak rwjak. Aphuru no TPF bubagrani bagwi, je chini dophani hamkraini bagwi, chini dophano safe security development khainani bagwi chwng emergency law o ongkhagwi case masai bo masa thung, guli kokjak bo kokjak thung, thwiwi bo thang thung, tobo chini rights ni against o, chini rights ni violation ni against o choba khainai hwnwi chwng bacha kha tei kwbangma chwng case bo masa lai kha. Aphuru kwbangma chini dopharok, kwbangma rajnoitik leader rok TPF choba khaimano, ain no swbai choba khai hwnwi kebo chajakya. Bubagrano CM charwnani othoba bubagrano ojma songnani ADC ni kebo chajakya, lachijak laio, mwchangya hinlaio, kwbangma borok objection khailaio, aino kwrwi hwnwi. Hai phano TPF boni naharmung, chini ha chini sason o jagao bachagwi chwng bubagrano tisana bagwi choba khai phai. Tei o chobani mari Rajyapal ni porjonto chwng deputation rwkha, aboni bai wngya wngwi bo chwng Rajyapal je jokhon deputation rwkha, Rajyapal ni deputation ni pore chwng press meet o khama nukha je Bubagra no twiwi CM rwnani bagwi kok chong salai tongo. Phiya ba aphuru tini Bubagra ni loge o tongnai rok, tini Bubagra ni loge o tongnai rok Tipra Motha hwnwi aphuru non political organization, aphuru non political organization Tipra Motha ni wngwi bo TPF choba khaimano si, borokni chobago loge ta rwdi, Bubagra soya, TPF rok Bubagra no twi rajniti khaio hwnwi kwbangma borok kok silsakha. Haiphano TPF straight forward chini ha chini sason tubunani bagwi, Bubagra ni odhikar no tubunani bagwi choba khaio. Aswk hwnjakmani poribo. Phiya ba Bubagra bo kok thaisa saya je TPF rok choba khaimani abo thik no tongo hwnwi bo boni Tipra Motha no kok thaisa saroliya tei o choba no kebo support bo khailiya. Hai phano chwng Bubagra bai kaham halok tongmani bagwi, kaham chini hamjakmani kwthar tei Bubagra no poito tei kwrak khlaigwi tisagwi tlangnani teibo kha tongthokmani bagwi, kha chaitokmani bagwi chwng chini continuous chini andolon jari tongo. Obo hai kheno tabok phaiwi sokphaikha Bubagra, Tipra Motha no political ghosna khaikha, declare khaikha. Political declare khaya ko swkang bo joto nung rok sigo Bubagra boni Facebook o, boni social media ni bisingtwi bo ringmani patal nwng political o ongkharwi phaidi, nwng part nadi political o. Nwng hai borok, nwng hai bwrwi chini dopha o political lead khainani thani o nwng bo nango, nwng bo phaidi. Joto ni rok sai mano. Ang boni reply o social media ni bisingtwi rokha, ao Bubagra nwng basa khang khang khe, nwng soi dopha ni bagwi basa khang khe nono ang support khainai, politically bo ang nono full backup khainai hwnwi ang kok rwkha. Thik obo tei ekheno jephuru Tipra Motha political announce khlaikha Malancha Nibas o thangnai 5 tarik, thangnai mas ni 5 tarik o. Aphuru chwng jotono sai mano, Bubagra jotono ringkha 1 week ni bisingo, 1 week ni bisingo joto janja Motha politically act khlaigwi chwng thansa bo phaisiri thansa wnglainai. TPF naisigwi tongkha, chini politically babi bwswk thansa wng. Phiya ba chwng nukha aroni go thansa belai khe kesep, belai khe thansa kwrwi. Aboni hai khlaigwi jokhon 5 tarikh o Bubagra ringkhlaimani pore ang 17 tarikh jora naikha, politically thansa wngkha hwnkhe chwng uklok tongwi chuba khe nwng yokgano hwnwi. Phiya ba kebono thansa wngma nukliya hwnkhe 17 tarikh o Bubagra ringmani khorangno yachagwi Rajbari o thangwi Bubagra bai kok salaikha. Tei Bubagrano kebono phaimani nukya wngwi Bubagrano ang kok rwkha, Bubagra full chwng support khainai tei politically babe chwng choba khailainai. Kok chaplaikha Rajbari o 17 tarikh ni kok, thangnai mas ni 17 tarikh ni kok. Kok chaplaikha, chwng 17 tarikh aswk kok chaplaikha, ao chwng daktino aswkgwi chwng politically full aroni go Bubagra bai join khaiwi TPF move khainai tei Bubagrano je chwng choba khai phaimani ADC o nokphang ojma chonglaigwi chini dophani hamari tubulainai hwnwi. 17 tarikh o kok salaikha, chwng 21 tarikh o meeting aswknai, 25 tarikh o chwng declaration khainai, 27 tarikh o wngkha wngkha kheno chwng gathering kotor khainai hwnwi Bubagra bai kok chaplaikha Palace o Rajbari o. Phiya ba 18 tarikh o kheno chwng nukha, jokhon ang 17 tarikh o thangkha Rajbari o, 18 tarikh o kheno first TPF se puila kok roi phaimani, commitment roi phaimani je chwng 25 tarikh o declaration rwlaisinai, 27 tarikh o wngkha khe chwng kotor khlaiwi gathering khainai hwnwi. Na hoi Teliamura o hai khe ba chwng Champanagar ni main road ganda rok pha khailainai hwnwi kok pailaijak. Phiya ba ta nukha 18 tarikh o wngkha khe chwng IPFT ni chini NC sir no phaimani nukha. Chwng belai khe khatungkha phaimani nugwi. Kintu 19 tarikh o chwng nukphikha ha haino borok tamo alliance wnglaikha hwnwi. Hinkhe alliance wngmani pore a dino chwng alliance wngmani nukha dope dope khlaigwi puila chini TSP bai Tipra ha bai khlaigwi borok party declare khaikha, boni pore horo alliance wngmani chwng nukha. Tei a horono burung burung khlaigwi alliance wnglaijakha thansani naharwi. Belai khe kaham kok. Keba individually party no sano naising bo sramani khlai baksa phaijakha. Welcome, belai jotono dopha khatang laikha. Haikhe o horo jotono thansa ni mari phaikha. Hinkhe boni pore wngkha kheno chwng o thansa ni mari no khe belai khatungkha. Phiya ba Bubagra chwng bai je kok rwlaimani chwng 21 tarikh o, 25 tarikh o aswk lainai. Bo o puila je 17 tarikh o chwng kok rwlaimani o commitment no bo narwkliya, 25 tarikh o bo aswk maliya. Boni pore haino date rwlai phikha, aphuru bo haino bo commitment break khai phikha, bo kok narwk maliya. Boni bo kwbangma tamo sinai jora kesep wngwi mano, kwbangma jora tight wngwi mano. Hai phano chwng je kok rwlaimani, a kokni mote khe chwng halogo sok phai maliya. Hwnkhe aro gap wng thang phikha, communication gap ba bathagwi thang phikha. Hwnkhe aboni pore chwng naisigwi ma tongrakha. Bubagra se jehetu two times chwngno achuk lainani date rwmani pore bo tamo sinai o date no bo cancel khaigwi boni kok narwkmani kok swbaikha khe chwng naisigwi ma tongrakha. Twma wnglaikha chwng pal manglaliya. INPT, sorry, IPFT alliance wngmani pore Tipra ha TSP borok declaration khaimani pore khe Bubagra chwng je malainani date rwmani no bo wainwi khlaigwi bo malainani date no bo cancel khlaigwi malaiya wngkha. Hwnkhe chwng naisingkha, ma naikha, observe ma khaikha. Phiyaba chwng nukha, jephru IPFT bai borok halok hamya wngphikha. Swrapsani bisingo borok IPFT bai halok hamya wngkha. Aphuru Bubagrani meeting o chwng kaham khe sai mankha je Bubagrani tamhinai saklaimung pandao ba boni kuthum mari pandao, lukuthum pandao IPFT rok khoroksa phano thangliya. Tei bo a dino no srai srai khe boni koktwi chwng jotono sai mankha IPFT bai borok halok hamliya. Thik abo hai khe Bubagra gathering ni bwskango boni mwktwi kwlaiwi boni dukho prokash khaimarokno chwng nugwi chini bwkha belai khamphikha. Hai khlaigwi Bubagra bai hahaino chwng hahaino halok kwrwng phinani bagwi, chwng hahaino halok kwrwngnani bagwi sakthalaimani bisingtwi bo tei waisa chwngno ringphikha, TPF Patal Kanya, TPF ni ojama no bo sakha, Patal, chwng thansa khlaigwi thangani nailaimani o, thansa o nwngbo phaidi. Thansa o tabuk phaigwi baksa kok rogwi ta meeting o phaiya. Bono bo kok sagwi dukho nangjakmano nugwi ang bo belai khe kha ma khankha. Tei ma sakha, Bubagra no ma sakha, nwng thansa no ringmani, thansa hamjakmani, thansa ni samung no hamjagwi chwng naisingwi tongo. Nwng se bar bar khlaigwi date break khaio, chwng bo naisingwi no tongo. Tangwi thansa wnglainai Bubagra. Hai phano chini mothani borok rok le poito kwmago nono. Tamni hwnkha khe nwng kok rogo, kok swbaio. Malainai hwno malaiya, kok pailainai hwno kok paiya khe tongmani bagwi poito kwmago. Hwnkhe chini mothani bwskango phaiwi nini kaisa statement nwng kaisa clear khai phaidi. Tamni hwnkha khe nwng sao Regional Party Alliance. Hwnkhe or jagao chwng Regional Party Alliance hwnma ba IPFT bai nirok je alliance wng tongmani, IPFT le tamo hwnai BJP bai alliance wngkha de na wngliya de? Bahai khe tongnai aborokno bo chwng kisa clear wngna muchugo, aborokno salaima khe belai khe hamo. Tei Greater Tipraland ni je issue agenda abono bo chwng nwng je samani oro oro ha na baksa karwi baksa, baksano khichigwi baksano khibigwi thangmani hai khe nwng je kok samani aborokno chwng clear wngya, aborokno bo chwng teibo salainani sinani muchugo. Aboni bagwi nwng chini meeting o phaiwi salsa swk chini motha bai sa phai khe belai hamnai hwnwi chwng bono kok rwkha. Thik obo hai kheno, okay, chwng omo hai wngkha hwnkhe ang phaiwi malai phainai hwnwi chini 6 tarik, hai ble? 6 tarik Nuai Auditorium meeting o Bubagra phuk phaikha. Bo boni kokno bo jotono kobokmani twino TPF no bo baithang phaiwi kobokha joto thansani khorang. Ao bupha ba bwsano thansani bagwi ringwi chwng belai khatungkha. Tei bo adino kok bo rwkha je, ao chwng thansa khlaigwi samung khailainai, joto samungno no thansa khe chaplainai, kok baksa khlaigwi bebak samungno twitherlainai. Hwnkhe chwng kwbangma oro kok salaikha. Obo hai khe kok salaimani ulo wngkha hwnkhaino chwng bahaino, tamo sinai, a salono chwngbo declare khaikha 28 constituency ni candidate chwng declare khaikha. Tamni hwnkha khe jehetu chwng Bubagrano tabuk support ma khaisinai, Bubagrano chwng chubanai, tei bwskangni election o chwng participate khai, our land, our rights seklainai, tei chwng segwi mai phaikhe Bubagrano ojma songnai hwnwi chwng 28 candidate ni constituency ni chwng declare bo khaikha. Tei chini a jagao chini manifesto bo chwng declare khaikha. Tei chwng aro jagao sakha 9 tarik ni simi nomination start wngnai hwnwi. Obo hai khlaiwi joto ready wngjago, Bubagra phaikha je baksa khlaigwi chwng thansa khlaigwi no kaisa banner o no thanglainai, choba khailainai. Okay, chwng teibo most welcome, thansa banner khaino thanglainai. Phiyaba bahai khe thanglainai, Bubagra bai chwng kok chaplaikha. Bubagra kok rwkha je chwng jotono 28 jagao no chwng joto kaham khe constituency o no jotono chwng chonglainai, chwng sabo sabo bo jagao bahai khe fit wng, abono kaham khe nailainai. Nini hamjakmani, nini sinimani, nini chajakmani no bo nwng sadi, ani chajakmani, ani sinimani, chini hamjakmani constituency o bo jagano sabono bahai khe rwlai khe chanai, chini ha chini sason seklaimani jaringo chwng kaham borokno saiwi, kaham borokno saiwi, faithful borokno saiwi chwng candidate rwlainai. Tei o candidate selection khaiphuru bo chwng kwnwi baksa khlaiwi kok chabwi no finalist khlailainai. Aro tei kebo yak rwi maya, Tipra Motha ni wngwi nwng ojma, TPF ni wngwi ang ojma, chwng kwnwi finalist khailainai. bo jagao bahai khe bo chwng bo bwtwi khe twlang lai khe bwswk bo chini bagwi kaham wngwi nai, jero chwng ha chini sason chini hwnmani no chwng bahai khe fill up khailai mani hinwi uansuk laiwi kok chap lai kha. Hingkhe o kokni mote kheno 6 tarikho jokhon chwng kok chap lai kha bubagra bai, 7 tarikho khe wngkhe kheno bo sakha je 7 tarikni bisingo chwng bebakno, jehetu time kwrwi kha, noita nomination declaration to 4 tarikni simi se cheng tongkha, aro bisingo phai se chwng halok wnglai tongkha, hingkhe dakti daktino chwng nomination rok rwna bagwi candidate rokbo thik ma khainai hingkhe bubagra ringkha je 7 tarikni bisingo chwng obono joto complete ma khainai, setting ma khaibainai. Au, chwngbo bono belai kheno o kokno chajagwi setting khainani bagwi tamoni Rajbari o phaidi, achuk laidi hinkha hwnkhe chwng TPF ni wngwi ang as a TPF president ang thangkha. Hinkhe aphuru bo bubagra sakha je, bubagra swngkha je, bubagra bahai khe chwng bo jagao bwswk bahai khe chwng borok setting khainani bagwi kok salainani. Aphuru no ang sakha bubagra TPF to motha kotor, TPF motha bo kotor, tei belai kheno field work o tongnai choba khai tongnai rok, ha tei dophani bagwi choba khai tongnai rok, tei nono puito khainai rok, nono hamjaknai rok, nono tisanani bagwi jotono tabok tamhnai booth boycott ni hoite contest o phainani, ha chini sason chini seknani bagwi ready, tei nono bo CM, aroni o bwskango CM tobnani bagwi ready. Aboni bagwi omo hai je borok committed, je borok faithful, je borok chini ba nationalist minded, je borok tamhnai discipline, oboni hai borok rokno no chwng choice khaiwi, nini ani choice khailaigini chwng full fill up khailainai. Hinkhe o kogo no ekmot wnglaikha. Hinkhe bubagra no ang sakha, ang 10ta borok, 10 jona borok ani tamo sinai selected ba borok kaham committed borok ang select khainai, tei 18ta nwng committed borok select khaidi. Obo hai kheno chwng committed khaiwi select khailainai. Hinkhe bubagra sakha, nwng 7ta jora twi nini hamjakmani prefer, mane committed borok naiwi nini faithful borokno nwng select khaidi. Okay, kok kwrwi khailainai. Hinkhe bo bahai khe bachalainai hinkha khe eki symbol o thanglainai. Bahai khe hinkhe Tipra Mothani under o eki symbol o thanglainai. Hinkhe obo hai khe salaigwi chwng, okay, bebak ready khailaigwi hinkhe ba dakti dakti bumung chwng list ma khailai sinai. Bo constituency o sabono tobo khe chanai, bo constituency o bo borokno chwng aroni chobani samung bwtang tangnani bagwi thepanai kok ma chaplaikha. Kok chaplaimani pore tangkha, 17ta chwng 17 ready khailaigra. 17 jora twi chwng first phase o declare khailaikha. Hinkhe a 17 first phase o declare khaimani jagao, as a TPF president ni hisabegwi je bo chajakmani, bo je tamhanai prefer khaimani aro five candidate aro include wngkha. Hinkhe TPF ni president bubagrano teibo ma hwnkha je teibo TPF o nationalist minded, teibo chini tamo sinai committed minded, committed borok, faithful borok, sacrifice borok teibo tongkho. Abono bo chwng tei kisa borokno space ma rwlainai. Hinkhe a jagao bises khlaigwi sodorni, chini sodor area ni a jagao o je tamhnai 17 je chwng puila first phase tongma jagao TPF ni wngwi president ni je choiceable kaisa phano sodor ba Khowai rogo kaisa phano tamo sinai a jaga space o kwrwi kha. Hinkhe bubagrano sakha jehetu sodor jottoni slai nationalist minded ni area. Tei sodor ni borok baino TPF achaimani. TPF achai phuru bahaino ha chini sason chini Bangladeshi go back hophrano sodor ni borok no kwbang kuk khlai backup khaimani. Tini jora teibo sodor ni ha chini sason chini hwnwi tini jora tei choba khaitani bo sodor ni sentiment full chwng support mai tongo. Hinkhe chwng nugwi tongo jotono sodor ni tamo sinai sentiment no, abo regional sentiment no. Abo sudu not only TPF, age regional party achaimani bahaino chini sodor ni base kheno achaimani. Hinkhe o sentiment no ang respect khaigwi, o sentiment ang honor khaigwi, oroni je TPF ni aswk sacrifice khai tongnai leaders rok, oroni go chwng jotono saimano, ang bumung saya phano jotono nirok saimano je TPF ni je leaders rok sacrifice khai tongnai committed borok, faithful borok rokno no chwng council o rohoi ang khang khe o council bahai khe strong wngnai. Je borok rok committed, je borok rok dophani bagwi sacrifice khainai, je borok rok dophani bagwi khorang tisa raknai rokno no chwng council o rohoi ang khang khe council o sabo kok sainai. Abono respect rwgwi sodor o kaisa seat no phano chini TPF ni sacrifice fighter rokno, soldier rokno kaisa space rwdi hwnwi bubagrano ang appeal khaikha. Hinkhe bubagra aphuru sakha, sodoro bebakno fitting wng thangbaikha. Jotono setting wngjak. Hwnkhe sabo sabo bo jaga setting wngjak hinwi nailaikha, bo bumung bo phunukha, aphuru wngkha khe simna kaisa setting wngyakho, simna kaisa khali tongkho. Okay, hinkhe bubagrano saka simna jehetu khali tongkho wngkha khe, simna o phano sodoro kaisa aswk TPF ni kwbangma soldier tongo, borokno oro kaisa setting khaidi. Hwnkhe aphuru bubagra saka, simna wngkha khe Biswaketu ni bagwi khatijagwi tongjak. Hwnkhe Biswaketu, bo Biswaketu hinwi swngmale IPFT ni MLA Biswaketu. Hwnkhe ang uanai thangkha, IPFT ni Biswaketu to MLA tabuk IPFT o si. Bo to tini bo Tipra Motha o phaiyakho ba resignation rwi phaiyakho. Hwnkhe bai khe Biswaketu le simnago basa phainai hwnmale bo phainani kok tongo. Hwnkhe ang poito chaliya, bai khe bo IPFT si jehetu tini tahonai BJP bai kase kakyakho. Hwnkhe bo le bahai khe saisung kagwi phainai de. Phai mano sacrifice minded hwnkhe to. Hwnkhe ang bo palmaliya confuse nangkha. Biswaketu phainai de. Bo MLA yakai phainai de dophani bagwi aswk nisartho khlaigwi sacrifice khainai jat de. Ang palmaliya wngkha tani wngkha khe ang bo buchi maliya meaning no. Hwnkhe bo saka horsa jora tong naisingradi Patal, bo jodi phai kha aphro ni aphro. Hwnkhe chwng salaimani to 7 tarikh no palace o kok salaikha. Hwnkhe 7 tarikh naisingkha, 8 tarikh naisingkha, 9 tarikh o porjonto phailiya. 9 tarikh o porjonto phailiya Biswaketu. Hwnkhe ang swngkha 9 tarikh o last o bubagra Biswaketu phano phaikha, hwnkhe phailiya. Hwnkhe phailiya wngkha khe to simna seat to khali. Aro khoroksa candidate ang hamjakmani no space rwsidi. Mane TPF ni kwbangma soldier tongo, sudu sodor base ni khoroksano phano oro dasidi. Hwnkhe aphuru bubagra saka, a jagao Anantono si rwnai. Biswaketu phailiya mane Yong Anantono rwnai. Hingke Yong Ananto to already Khowai Asrambari hwnwi bono swkang bari chapjak tongo. Puila chwng chaplai phuru. Hingke Yong to Khowai Asrambari o se chapjak wngkha khe takle tangwi tabok tamo sinai simnago phaiphina wngkha. Hingke aphuru bubagra kisa kok saka je Biswaketu Mongolno belai khe chajakya. Khe Mongolno mechennani bagwi bo tamo sinai Yong Anantono phano bo pairi rohornani bagwi borokni kok tongo. Aboni bagwino Biswaketu ni hamjakmani borok si aroni go candidate wngnai. Hingke uanama singsang jakha ang. Nirok uananai kokno khwnagwi. TPF bai Tipra kwthalaio Clean Regional Alliance. Tini Clean Regional Alliance IPFT bai BJP kakmaya hwnwi si IPFT phailiya wngkha khe, tangwi IPFT ni Biswaketu ba simnani seat no selection khainai wngkha TPF and Tipra ni leaders. Boni choiceable ba wngnai. Ang aro belai kheno confuse nangkha, abo tamo rajniti. Hai phano belai khe ang bwkha khamani bisingtwi phano bubagrano ang swngkha hwnkhe tabok oroni o Yongno se nwng rwnai wngkha khe tabok. Hwnkhe Biswaketuno nwng oroni o naisingwi simnano khali khaikha, tabok saphikha nwng Yong se wngnai hwnwi. Oke, obo tamo rajniti wngkha, ang buchi maliya. Hingke aboni bagwino bubagra bo tamo boni bisingo tamo ang bo siya abono, tei ang abono swngwi ekregwi bo ang sinani maliya, tei sigwi bo maliya. Phiyaba o jagao no chini kaisa belai kheno tamo hwnai uanama singsa phaijakha. Hingke ang saka hai phano bubagra do nwng aro jaga se hai khe khaiphikha wngkha khe sodorni kaisa phano jodi no TPF ni aswk soldier rok, aswk sacrifice minded rok, omo tei hai, hingke obo tei hai khlaigwi bubagrano saphikha, do akon, nwng simnago bo tabok obo tei hai khlaigwi Mongolno mechenna bagwi se nwng tak borok shifting ma khaiphi sinai wngkha khe, tei kubun jagao abo to nini twma wngthok ang buchiliya. Phiyaba sodoro kaisa kaisa jagao le, kaisa seat o le TPF ni soldier rok kaisa phano o sentiment no respect khaigwi, dophani hamjakmani sentiment no respect khaigwi, aswk TPF rok soldier bubagrano CM sir nani bagwi emergency logo porjonto borok choba khai phainai rok, tei dophani bagwi khorang tisai tongnai rok, thousand thousand people Madhab Barigo thangwi tamo hwnai sacrifice khainai rok bubagrani bagwi. Obo hai borok rokno no chwng bubagrani seng kwrak khe rohoi ang khang khe, chwng tamo bobo tei hai khlaigwi chwng kwrak wngnai hwnwi bubagrano ang jekhe phano kaisa, jekhe phano kaisa abono bebostha ma khailainai hwnwi bubagrano ang request khaikha. Boni pore khe bubagra sakha je, je je seat o jotono rwbaijak wngkha, a seat no a borok rok bai no nwng ma salai sinai. Hinkhe bo seat, hinkhe Wakhinagar, Burjanagar Wakhinagar bo setting khaijak wngkha, Madai Pulingpur bo setting khaijak wngkha, Jirania bo haino chini INPT da Jagadish setting khaijak wngkha, Simnano bo, tamoni Simnano bo tamo Yongno rwnai hwnwi bo ano sakha aphro. wngkha wngkha hwnkhe kaisa phano se aro tamo hwnai omo kwrwi kha. Jai hok, hwnkhe ang swngkha, bubagra bono bai khe bebostha khainai, hwnkhe borokno nwng soiroma khe soirodi. Okay, borok bai kok salai naikha, salai naimani, amo hai lachima singsa de hwnai, amo hai uanama singsa de hwnai. Jodi no o seat no maya wngkha hwnkhe thwina se raji tongo, seat yakanani raji kwrwi, omo hai rok chwng kok khna kha. Hinkhe aboni bagwino belai khe tamo sinai uanama singsa de hwnai, belai khe lachima singsa de hwnai, seat maya khe thusi thwi mano, phiyaba seat yakar maya, omo hai rok. Hinkhe bubagra je commitment romani, boni commitment no bo narwk maliya, bo ano samani, chwng kwrwi ni final list khainai hwnmani, kintu o final list o bo tamo sinai je commitment romani o final list o chwng kwrwi khainai hwnmani o kok kwrwi kha. Tei ang 10 ta si select khainai. Homa jaga o bo satta phano khaidi hwnmani, satta porjonto sano bo ani mononito tamo sinai uansukmung no, mane one idea share no bo accept khlai maliya. Hinkhe pasta jaga o bo je tamo sinai ano bo accept khlai kha pasta jaga o, phiyaba a jaga o chwng nukha je kwbangma tamo sinai regional bisingni, regional alliance je hwnmani abo genuine ba dirty regional problem rok se aro bisingo chwng picture nukha. Aboni bagwino belai khe uanama singsa wngjakha ang je clean regional alliance, clean politics khainani bagwi ang ani life first tamhnai struggle khainani hwnwi ongkhalaimani TPF no vote boycott ni hoite. Phiyaba chwng aro nukha, seat mayani bagwi se baksa thwinani raji tongo. Baksa ba tamo sinai kaisa kaisa no fail khairwani bagwi se party ni kok no, party ni borok ni kok bai chapjak yagwi phatar ni out o tongnai political party ni kok rok oro phaio. Hinkhe aboni bagwi ang belai khe uanama singsa wngjago. Tei bisi uanama singsa wngjakha je bubagra je boni team no, bubagra je boni team no je kok sago, o kok no follow khaijakma rok nukjak liya. Bubagra ni kok no manijakma rok nukjak liya. Bubagra ni kok ba bubagra kwrak command khaima ma rok nukjak liya. Aboni bagwi ang belai khe uanakha je chwng bubagra no bwskang twlangwi CM charoinai hwnwi je saktharwi bubagra no support khainai hwnwi chwng support khaimani a jaga o kwbangma proshno phai thango. Tini bubagra no chwng hamjagwi support khaimani ortho omo haiya je chwng je pha borok je tamoni seat mayagwi thwinai, dophani bagwi thwinai hoya, seat mayani bagwi thwinai hwnwi hwnlai rok se tamo sinai a jaga o kwbangma borok tongo. Hinkhe tei kaisa uanama singsa wngkha je bubagra kaisa kusu no bo boni mothani team ni bisingo bo bono kok khwnarwani try khai phano, tei khoroksa borok phai phano, a bono tei waisa uskani roma hai khlaiwi a samungno kebengmani chwng nukha. Aboni bagwino a team o bubagra bo command kwrak khlai maya, boni command follow khaijakya, tei boni commitment no bo narwk maya. Tei chwng a team o nugo seat no hamjakmani se kwbang, dophano hamjakmani kwrwi. Tei a team o chwng nugo kaisani kaisa each other faith and love, respect, kaisani kaisa motha thansa wngkha hwnkhe naharmung thansa, uansuklaimung thansa, kok chaplaimung thansa. Obo hai khlaigwi je thangna nangmani kaisani kok nalaimung thansa, phiyaba aro jaga chwng nukha discrimination. Bahai khe discrimination nukha wngkha khe je Tipra Mothani, je Tipra Mothani borok wngkha wngkha khe abo first priority tongnai, TPF ni wngkha wngkha khe first priority kwrwi. Ar jaga o discrimination nukha. Aboni bagwino suruat ni simi se discrimination, suruat ni simi se seat ni bagwi se chwng thwilai mano wngkha khe TPF tongkhe to bebak Tipra Mothani team se thwi thangmani bile. Uanama singsa, aboni bagwino seat ni bagwi se thwinai rok bai TPF rajniti khlaiwi manya. Dophani bagwi thwinai hwnkhe se TPF rajniti khlainai. Aboni bagwino chwng clean regional alliance thangmani dirty regional problem no se chwng nugwi sigi. Aboni bagwino ani team no ha tei dophani bagwi clean tei pure man bai je sacrifice khainani bagwi, dophani bagwi, bubagrano songnani bagwi je thangnai rokno ang twlangwi thangnai, phiyaba omo hai je chini tamo sinai genuine regional problem, dirty regional problem no ang ani team no involve khairok maliyani bagwi pasta seat no phano tei waisa ang withdrawal khai tobogwi chwng tini bubagrani support ni rosagwi ma phaio. Obo si tini joto nirok naising tongmani kok. Aboni bagwino lukurokni thanigo chwng kaisano tamo hwnai swngmung tei saklaimung. Nirok swngnai, thansa wngmani tamoni loge loge kakha? Thansa wngmani loge loge kakmani ya. Thansa wngmani bubagrano songsanani bagwi. Phiyaba aro bubagrani je team o tongnai rok, bubagrani command si maniya, abono se bubagra twi ma tongo. Aro TPF ni soldier rokni priority kwrwi, aro discrimination wng wngkha khe bubagrano CM cha rwnani phoro bo obo hai kheno jephru TPF emergency law o khagwi bubagrano CM cha rwnai haphro kebo support khaya, tamo bubagrano CM cha rwnai haphro jodi no boni team CM ni demand khayagwi, jodi no boni team CM ni demand khayagwi borok se CM selai tongphro, aphro TPF tangnai. Pajona bai thangwi TPF support khamai bubagrano CM cha rwmanai? Doubt. Teibo uanama singsa seat maya ni bagwi se thwilainai hwnwi khobor kwbangma phailaio. Seat ni maya wngkha hwnkhe phasi chai thwinai pho, bithi chai thwinai pho. Hwnkhe amo hairokno nugwi TPF ni joto chini sengkrak genuine hano hamjaknai rok kirijak kha. Obo hai khlai chwng bayap khalaigwi support khaiba ulo boro sogwino. Chwng naigwi genuine, genuine chini cause tei tamoni Tiprasa ni interest ni bagwi se chwng bubagrano support khaina thango. Phiyaba chwng oro nukha discrimination number one, tei kaisa wngkha hwnkhe seat ni belai kheno tamo sinai, loop ma hosinai seat ni belai interest, tei bubagra ni command kwrwi, bubagra bo je chwng bai commitment rogo, commitment no bo break ma khaio, tei bubagra ni je team tongnai rok bubagra no follower khaiya, kaham khe respect rwya, boni kok aroni bo kaham khlaiwi implement wngya. Bo chwng bai kok sao, tei nangmani juda wngo. Aboni bagwino chwng obo hai kisa ligi lagai jagao chwng yapri royagwi kiphilwi ma phaiphikha ani TPF team je pure mind bai je dophani bagwi samung khainani hwnwi first cheng samago political ni first yapri semani go obo hai dirty game ba dirty regional problem o ang khiklaiyani bagwi borokno ang tei waisa kiphilwi ma tobrwkha. Aboni bagwino tini chwng hahaino chwng puila je 28 candidate je declaration rwjak tongmani, a 28 declaration rwjak je candidate, belai khe 11 hours o last hour o chwng 9 tarikh o bubagra bai o kokno ang paisogwi phaikha, obo twi hai khlaigwi bubagra kaisa ani, oro kaisa sanani muchugo lukurokno. TPF bubagrani bagwi je samung khaimani tini jora twi nirok jotono saimano, kintu tabuk wngkha hwnkhe abo belai khe limit ni baire thangkha. Bubagrani bagwi TPF joto sacrifice khaikha. TPF bebak emergency o porjonto TPF chobago onkharkha. Boni bagwi Rajyapal deputation rokha. Bono CM tobroni bagwi High Court case khlaikha. Ta High Court case khaigwi ni election declare wngwi election no thangnani bagwi bo bono chwng full support khainai hin thangkha. Phiyaba last o chwng nukha je self esteem, atmo sonman sirano hani wnglaha. Aboni bagwi je jagao ani atmo sonman hani wngwi, je jagao ani dophani bagwi kok sanani samung tangnani jagao lama kebengjagwi phaigwi, a jagao ang 1 inch phano support khlai manya. Aboni bagwi bubagrano chwng CM cha rwnani bagwi support khainai only bubagrano naharwi. Aroni o sabo tamo abono ang naharya. Aboni bagwino bubagra je jaga candidate rogo, a jagao TPF full support khaigwino bubagrano kwplai khainai. Phiyaba bubagrani bumung twi kwbangma borok seat ni loop, seat ni loop bo twiwi ba ta hwnjai chair ni loop twiwi, name and fame ni bagwi phainai, abono TPF vote rwnani bagwi bubagrani thangya. TPF not only voter, TPF leader also. Aboni bagwi TPF no vote simi ta sadi. TPF lead khai tongo, 7 years romwi TPF bubagrano ojma song rwnani bagwi si leaders, leadership roi tongo tei lead khai tongo, leader bo voter bo. Aboni bagwi kuno jonota mistake ta khlai di TPF no. Only vote rogwi bubagrano support khainai hwnwi blind love bai. Bubagrano ang hamjago, aboni ortho haiya je bubagrani je loge sango pango tongnai, borok seat ni loop de, borok tahonai dophani soi sacrifice khainai de, dopha o bwswk sacrifice khaikha, abono siyagwi TPF vote rwya. TPF vote rwnai je sacrifice committed tei dophani bagwi choba khainai. Tomung omo tei hai kwrwi bubagrani loge wngkha khe TPF abono vote rwya. Aboni bagwino tini TPF decision manakha je ha chini sason chini chwng segwk. A sasonni malik bubagrano khainai hinmani, kintu a team o omoni hai kuno chwng project nuhorliya. Aboni bagwino chwng chini project no chwng hahaino start ma khaiphikha, ha tei dophani bagwi choba khai tongmani continue choba khai thangnai. Ha chini sason chini hwnwi chwng seknai, chwng seknai tei sason bo tubunai. Aboni bagwino TPF lukurokno bo swngo, Tini o dophani bagwi choba khainani nangliya wngkha khe luku nirokno proman rwnai, bwskangni salo TPF no nirok reject khainai. Tei TPF choba khai tongmani nirok support khaikha khe TPF ni chobago nirok TPF no support khainai. Aboni bagwino chwng chini lukurokno kok thaisa swngnani, lukurokno chwng kaisa waisa nainani muchukha. TPF 7 years single challenge khai tongo. Kwbangma chobago chwng tabok tahonai majra rwjagwi challenge khailaigwi, case ma chalaigwi, kwbangma kotorma kotorma kwbangma khoros khailaigwi chwng challenge khaiwi vote tahonai participant bo tabok haino chwng ma ongkhar phikha. A jagao chwng tabok 28 constituency o chwng candidate rwrwk manliya salsani bisingo. Last moment o bubagra obo hai khlaigwi chini commitment less khaimani bagwi chwng tei waisa decision manakha single contest khainani bagwi. Aboni bagwino miyago chwng total bwswk chwng constituency submit khaijakha 22. 28 tani bising 22 seat o chwng independence TPF ni wngwi independence chwng nomination submit khaijakha. Aboni bagwi jotto lukurokno nirok swngnai, nirok kwbangma borokni thani proshno phainai, tangwi vote boycott khanai tabok vote bachakha. Tini ha chini sason chini honai sason sekya wngkha khe sabo seknai. Tini chwng seat ni lub ba pod ni lub othoba name and fame ni lub no de council o rohornai na ha tei dophani choba khainai leaders no de chwng rohornai tabok luku nirokni thani o. Aboni bagwi TPF ha tei dophani bagwi choba khai tongphuru je borok rok support khai phainai nirokno ang paiphlaiya hambai tei chobani chibai ma yaphuru. Tini kok kotor kotor sanai rok, TPF no tengrainai rok, TPF no kengainai rok, nirok TPF ni chobago sal bwswk ongkha kha, TPF no sal bwswk contribution khai kha. Aboni bagwino je so contribution khainai tei TPF no support khai tongnai, ang kha khaigo nirok TPF ni stand point no kaham khlaiwi busikha tei kaham khlaiwi nirok uansuknai tei bwskangni salo TPF ni choba no kwthang narwknai wngkha khe nirok TPF no loge rwnai. Tomung TPF ni choba no nirok mwthak sinai wngkha khe TPF no nirok loge rwya wngnai. Tabok chwngbo uansukmung, chini bo naimung kaisa, chini lukurokni thani o kaisa swngmung, TPF je choba khai phaimani kwrak khlai bwskangni salo full political power chini dophano survive khainani bagwi, challenge khainani bagwi je yapri nai tongo, o jagao nwng saki rwnai de rwya, abo tabok nini thani. TPF tomungno nirok challenge khai mankha, othoba nirok guarantee rwai mankha, tei o Tipra hao TPF ni andolon nangliya, TPF ni movement nangliya wngkha khe nirok bwskangni salo aboni jobab rwnai. Nirok guarantee rwai mankhe, o Tripura hao tei butharjakliya, toktharjakliya, chwng andolon khaina nangliya, case khaina nangliya hwnwi chwng jori guarantee rwai mankha wngkha khe TPF no nirok bwskangni salo aboni jobab rwnai. Aboni bagwino ang kha khaigo, tini joto Tipra hani joto lukurok nirokni thani o clear wngnai, TPF tamni bagwi bubagrano support khai, tei support khaimani ungklogo tamni bagwi tini rosagwi miyago chwng tini ma saklaikha, miyago chwng 22 ta candidate nomination ma rwkha. Oro bo chwng sana khlaiyo, jephru chwng ro sakha, bubagrano sakha, obo hai dirty game o ang involve wngmaya. Abo hai sagwi phaimani ulo bubagra ni je team, Tipra team, borok loge loge no ani team o ang kok saya ko swkang, ani team o ang saphaya ko swkang, gonta kaisa ni bisingo no borok joto nomination je pasta TPF no je nomination mane space romani aro borok joto 1 gonta ni bisingo no borok candidate bo fix khaigwi borok area o sawi rohorkha, chwng TPF bai kwthaliya, chwng TPF no tabuk seat rwliya, chini je seat maya rokno no chwng fitting khaisinai hwnwi borok khaigwi local rogo chini je khorokba je puila je space o bumung phainai rok borokni thani o Tipra Motha rok se phone khai sao se madam PK bai bubagra kwthaliya, tabuk a seat o nirok bacha maliya. Abo tei hai rok seat ni greedy, mane tamo se seat ni greedy, seat ni ohongkar rok no nugwi chwng teibo lachima swngsa wngjakha. Aboni bagwino oro chwng genuine, genuine cause, genuine chwng tamo samung tangmani thangmani clean regional alliance hinwi uansuk thangmani aro dirty regional problem ba regional tamo se activities no se chwng nuksigo. Aboni bagwino o genuine regional problem abo hai rogo chwng kubul kuthu wngmaya, chini first life, first step o chwng clean khe thangani naigo, aboni bagwino chwng tei waisa kiphilwi phaiphikha. Tei o kokno jodi kebo clear wngya kho, teibo nirok sanani muchukhe, tei o kokno jodi kebo counter khaigwi aboni jobab naikha khe, ang tei waisa press meet o phaigwi aboni clear counter je khainani clarification no phirani bagwi ang ready tongo. Hambai tei jotono chobani sibai bwskangni salo ha chini sason chini tobonani thani o TPF ungklok thangya, TPF bachai phuru kebo kwrwi, TPF choba khai phuru kebo kwrwi, tini bo kebo kwrwi phano, kebo no loge maya phano TPF choba khai thangnai. Aswkno hambai tei chobani sibai. Tei kaisa belai belai khe chini tei kaisa kha khamani maya pharnai, chwng tini khna kha je Dosram ni Bir Bikram Kishore Manik Bahadur chini bubagra ni statue go sabjani tamo pathor kogwi de tamo kogwi swbai hwnmani, abono twi chwng belai kheno selengma swngsa tei lachima swngsa wngjago. Rajniti borok chwng politically, democratically chwng jotono challenge khaio. Jan jani ideology, jan jani agenda, jan jani issue no twi. Aboni ortho haya je nijeni heritage, nijeni oitijjo, nijeni tahonai itihas rokno nosto khainani, itihas rokno respectless khainani obo uchit ya. Aboni bagwi jekuno party ni wngthwng, jekuno party ni wngthwng, democratic system o janja ideology no jotono janja ideology no kwplai khainani, janja ideology no bwskang twlangnani bagwi khaio. Aboni ortho haya je nijeni heritage, nijeni culture, nijeni hukumu mukumu no nosto khaigwi sak sakno tamo sinai opoman kebo ta nathung. Tei TPF, jotto TPF one command, one leader, one command, one rule TPF o je cholei tongmani, chini TPF no jotono sago, rajniti ni challenge o ba political ni challenge o ba political ni chobago kebo obo hai khlaigwi nijeni tamonai gayet jor bai, bwsakni phan bai kebo political power segwi maya. Borokni bwkhani hamjakmani bai se political power no segwi mano. Aboni bagwi tei kaisa sanani musugo. Politics mane, politics mane games ya. Kwbangma uansugo politics no professional hwnwi. Kwbangma uansugo political business hwnwi. Aboni bagwino chini Tipra hao 70 years romwi political no business khaimani bagwino, political no games khaimani bagwino 70 years chwng buini slavery mango. But TPF political no jimindari, political no responsibility hi uansugwi si chwng tak challenge o wngkha o. Aboni bagwi politics chwng khainai jimindari twi. Politics chwng khainai responsibility no fulfill up khainani bagwi. Not business, not games. Aboni bagwi TPF jotono no chobani sibai yapharo, chini jimindari, chini responsibility no fulfill up khainani bagwi TPF bwskangni election o full drive khainani bagwi 22 candidate declare khlaibo, othoba 22 nominated submit khlaijak independent. Hambai tei chobani sibai. Tabuk TPF ni bwkhak tei vote bachana thang tong khe TPF ni symbol khe tamo wngnai? Belai khe hambai, TPF to independent si tabuk contest khai tongo. Aboni bagwi TPF ni independent symbol wngkha khe kuno exact ekta symbol ya. Phiya ba chwng tabuk try khai tongo, joto TPF ni je candidate rok, je independent candidate tongnai, chwng jotono first choice o diamond. First choice o chwng jotono diamond no chwng choice khaigwi, select khaigwi. Aboni bagwi Election Commission bai chwng Monday o malainai, jehetu chwng independently bachai tongphano joto chini first choice diamond no mano chwng romani bagwi diamond no reservation khainani bagwi chwng appeal khainai. Appeal khaikha khe to diamond wng thangnai. Jodi no accept wngkha khe Election Commission bai. Phiya ba jodi no abo possible wngya wngkha khe ba variety constituency o variety symbol phainai. Chwng symbol mamani pore, scrutiny ni pore, symbol mamani pore, tei waisa chwng public focus o phainai, press meet ni bisingtwi jotono saklaijaknai. Hambai tei chobani sibai jotono.